Betul. Ya. Iya, goyang, goyang. Purno, topeng asin, wala mo. Si Raja Naya Baton alani amang neng dua nami matua ni godang nami anggia amar asirohanya mata namar tua debata asa dabo akan nauli dabo akan naringgan atau ngasa hati di sini matua nama dok kenetong asa siajur mula-mula datok siajur mula topa pama godang mula-mula dabo to tu godak soba. Ate mamang namalo nami alang ngadi bekko godang mula-mula doh godak soba asa binuat tanu liat bana batu bata badi hami godang liat dalam nami marsoba tu amat tade bata dapat to nama.
Lih, songoni madihikan na maranggi. Molo be annon ditikin nama redde ya nakot taro parometa disihitan nomor meme las maruhata deh. Jadi pertikaian adorak sesuatu akahasatan nai tungarong dohonon ya kahabu akarajan yang mengburu nami doho akahela nami pasatan pertikaian tamu. Tabba jabu-jabu dihamu hulu nami raja nami dia bala pertikaian mamereng pertikaian kita molo be bolo holat tang marsumpah hami marudo kawura jadi hulu nami tong malas marohani rajai Gabi yang mengburu jadi nabi amang nabalo nami di jelas di ruang nami ima di nama muka perjauhan baru hulu nami on baju amang kodok sampai di jelas di ruang nami masuk pahami raja di hulu nami on mana bang nau pertusi jadi mulai tema di perkosi nami jadi mulai tema terlupa beda umur raja dulu nami raja nami dia bala pertikaran kurut songo dibe di jalan haro nami rohami hola marsoba mardoba kabur raja dulu nami dan buhi kami lasroh hamuna ke raja nami akatang yang majalon nami satuani marhidi akatang yang mu agi ajupa di hami selalu akabamuramu sirul nabi naga benedula boy lasrohani hamuna raja di hulu nami sia di bala pertikaran jadi mulai songo dibe songo hatana jepek
Hata si menang-menang ma di kita saluna. Cirebuti ma atau sama tuh Abu Rajai. Mau lihat ya majalah horas rajanya emang baru. Nungalas rohani hami akka hula-hula muna. Dihamuna akka boru nami. Hela nami bere dohot ibe bere. Sa tuakana boru nami. Di hilala rohanami do di balgani rohamunai. Di nong majal pasu-pasu pardonga saripeon. Ima akan tulangmu na tulangmu na posoon. Di pasahat tamu dulu. Siya kahasil ni ulan di tangan muna. Alani kerajaan emang boru molo hami akka hula-hula muna hola tamiang nama nabu si pasaton nami tuha muna anggiat di jaro di bata asa gabe matong akan nani hula muna sinur nang na pinaham muna gabe nang dihajol maun jala totong di ramoti Tuhan kerajaan emang boru molo pe hola hata maulati nabu terpesat tami tuha muna salu nak kerajaan emang boru las marohani badan uli nang rohani tod di muna asa dapat masongon hata ni nama Tuhan nama dok kenatong asa di iris matok tibaho ni apeho me itu salian horos mami salu nak kerajaan ni hula-hula muna majalo lamar taba-taba masih narongan dihamuna mangalian Madu. Raja ni emang boru roro pe hami nalau Nang pola bera Raja Nami. Nang pola berai. Langsung hasa-hasan asal lain na barang masuk. kerajaan ni emang boru ate dos maruhata te Iya. berarti tu situasionai nama hitate Iya gabi sama tuh Raja. jadi songani mamang nama lo nami ala nung masadaro hanami warani asuhuton boru bere doh akka ibe bere nami pe atong ni tahu matong ay tio binamma itu panuhatan paham masih tio las padomu tu hasahatan jadi Narong dari sidik kalangon. Do pinopar do puta tupna ding si pitu marga. Asara masuk mai tadi goro-goro nemang boruta di partikianon. ya di sido oh no di dia di sanot de ya bo me di miso unga Terlumbawi madi raja hula-hula nabi saluhuna. Ima pangko perpanggabe situ ak sigalingging kasara masuk di taraja nami. Bona ni ari sigalingging. Parbonaan nadiak sian huda bajar. Bona tulang nadiak sian huda bajar. Tulang nami sigalingging. Baru pangulian ni anak. Gultom. Sigalingging. Nadiak. Raja Guguk. Sigalingging. Salu na kerajaan nami. Di gora-gora nami, di hula-hula nami. Asa sikok may tasari masuk ak kerajaan nami. Mau lihat mau soni bawang baru. Bolo hami hula-hula mu margane baho. Bunga sikok be. ala na yung Roma raja ni hula-hula nami pa musik pa nomon-nomon ne Sambut tunggu yang bonas diri itu hula-hula. Horas dia hula-hula nami. Ya. Bersama.
bang.
Masuk, masuk.
daina. Parmu nanti dari komon. Oh ale Tuhan ampuni rohani hidup seperti daerah daun jumaloi
Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Oh ale Tuhan ampuni rohanami biro perdi dari naung cumoi. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Oh ale Tuhan ampuni rohanami ilo perdi reinak naung cumoloi. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Dari apa lagi? Magi humah hula-hula nami. Magi humah hula-hula nani abangan. Bohong tunailah hilang pagi tubuh hilang kuda bercu masih olaina maluna uri podali tukro majoloho tupar di piyoki abu si madui lui anakku nasi hol mari namo. Dapat tunainan nahu pasitai harus di atapodami. Oha baba eno kula babalos berjudi sosangani neho silari anak komo sosangani pai baho marasotana apa baru jumpa biro. Seorang maho alainan begitu, seorang dilapung itu hari. Makorasi masalah itu hamion, bina parbu nanti dari komo. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Oh ale Tuhan ampuni rohanami pinong perni dainang naung cumoloi. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Si Pasma di dalam persiduhan naung mabarui. Mau lihat deh.
jadi amu sude di damang do dainang. Na pasaton tupak na dia ni anak do permain nami. Tuan anak nami, lihat tu permusikan. Lihat ton. Oke. So, langsung matu so. Jadi, iya. So ni dia Rombongan marganay baho. Joloy pasaha main na habuar tulot pertikyanon. Asa madala persipanganon. Dusruata. Mau lihat kamang tua, amang udah. Jadi, bolo tung di jolo ni. Bona suhut pe amang. Narak mangadup pun deh tadi pagoro di perpanganon na pinasahan amang berut tadi ketulang. Terlalu may hula-hula na. Nani abangan. Las rohani badan uli nang rohani todi di parjupangata pada di partikyanon. Ima ala nong majalo pasu-pasu pardonga saripeon. Ya nakon nami nong gabi helamu. Umunan nong gabi parumen nami. Dilas ni rohanami raja bolon. Rohami madaputok kamuna adong di patupahami pagori ni sipanganon. Molo piaga tuk songonon. Naboy tarpasatami madaputok kamuna sobanami madaputok kamuna saluk na karaja ni hula-hula nami. Las marohani badan uli nang rohani todi muna. Atau nga sadabok masongon hatani na maduan na mandokon atong asa ni iris matibaho niya pehe may tusalean horas mamu saluk na namajalo suang songoni mahami na mangalian. Matutu. Tajalang. Tajalang. Ima holan na juli pijalak, holan na juli. Oke. Ya. Jadi hita akka si jalo deke akan naung tar surat sinabodari jonok kita di son. Iya. Gabi mahita pe siap-siap mahita teh. Iya, unga. Si Hutiapang, Si Hutiapang. amak Samaria. Ini halak nawang baru. Ya. Iya, nyonin na nyon. Si Hutiapang. Oke. Hutiapang, ngasat Hutiapang. Lanjut. Tuparorot. Tuparorot. Na baru na teh kemang baru. Opung Kelara. Ini dia. Oh, nyon. Ya. Kita terlembut melalui manang di Tuhan. Di pertikyan namang boru. Nung arohami hula-hula muna margane bahon, hula-hula niya abangan. Ima na marsyala, nama ngala pasu-pasu pardonga pesaripeon, ima buru nami, na nagabe paromay muna, anak muna nagabe hela nami. Sialas ni roha nami, hubo kami di dison, ima dekke si tiyo-tiyo, dekke sahat, dekke si mururudur. Tangyang nami, ang giya saat persaulian, sa panggabian, mururur hamu tudolok tuturuan, gajang nang umur muna di pasu-pasu Tuhan. Alani amang baru, bolotong na songoni penahubuak kami. Songon hatani na tuba-tuba manamado, sititi masyo pa gulang-gulang pangarahuna. Bolotong na songoni pe, nahubuak kami dek kesitio-tio. Amat dari batama na manggoki pasu-pasuna. Matutu. Gabe jalama rasa kamang baru. Jadi amang baru. Gabe, Tung diarong na hurang pangkorao kami kamang baru. gabe tulang. Diso namang baru. Adok. Jadi, mangarade maraja tulang namin ay baho. Tulang. Rohamu tulus sa kurang duluan na marlas di roha di bereku do berunami sun pertikyan o bere masalas rohami isur rohami tulangmu songon na dekke si budur-budur na marhite nang majalo perbugasok ko sa joroni tu hatay marhite na posona tangyang nami bere do toy to say roka sa matua mahamu maranak marboru donga muna may sorma tua. Jadi ison diberekku dok baru nami. Arong ibu kami songot dek si budurur dek na mok. Ang giya masongot hatana itu tu mok mahujulo no pasarian de hamu. Saya mudurur mahamu hudolo hutaruada bereda dah songon nang baru nami. Jadi asa songon dok ni tua tinitik mati rupa kali golang pangarahuna. Molo tung songono penaboy terpendek katulang muna do natulang do tua muna amat tadi batama namang gogi pas-pasuna jalan
Andolak sewi bagi si panganon tangiang maparjolo. Jadi baca tema tu abang, bama tangiang tabang. Pahami siapa nani hasuhuton dagang nama kulit kami tuk ordo penda boy atong las marohamuna asa dabok masona tani nama tua nama dok kenatong asa ni iris mati bawah ni apeo itu salean horas mau saluh na nama ngaton suang songoni hami nama ngalean Hema Tua mangan. tutu. Jadi songoni mana tuh kawang boru. Siak kami Gari. bargane ba. Saha ni amang boru tamar kasi parmata. Dos maruhat tatalmo mahita robongan. Atong laos ma tapadalam madison songos ima pinggap panganan na pasa laos pardalam madoho takajabar na Ajari songono, tarlumobi. Wah tapake dos siroha dihita saluna. Dia Dos muna, maruhata. hula-hula nami, ade. Ido, Bolo, grabe ano, jala horas. Jadi Ano, Roma urang mujo pagtubor. buru nami tu son. Da, bolo Roma, to kanong boro nalubi, namin urang pertulas. Olo, ino na udok ko na isi Roma Ah, kuwan. Ano, magpartulas. ino udok ba? Ay, Okay, dia. mantap. Aman Nah, ay. Ay. Asikop. Iya, pasang batu. Masuk mau tubur ni mas si pertulas amane Anes. Iya. Tu boru. Amane Anes. Iya. Iya. Ibu Tota. Iya. Sada Mahmuda. Iya. Sada matong tuburui. Iya. Iya. Iya si Do siakangan. jari aja, sada matong. Gorajo goraon. Oke. Siakangan. Jalo jadi dia situ morangi. Amane Anes, adian lesiai mah pasangat. Siakanga, buru nami. Iya, si nomor 2. Ya sama muse tu perbedaan mah. Pasat. Iya. Gorajo mak si nomor 2 Ibu Tota. perbedaan. Papung Omat Messi. opung season. Asabe. Poparan ni opung season. Iya, inom ma Ya. sama muse tu poparan ni ima Dalit, ya. naporuna opung Suruh sudung. pinopar ni puto pung dalhit. Opung sudung Siak sinalai. Pertigaringa, Parguru Sniper. Ya. Parguru Anak do Sniper. boru. Naporo Ya. nami. Ibu Iya, ni si nomor amang mahina. 2. Ay dia Ya, benar, si anak do sudung. boru. Oh, Ro pung dalhit. ro nakingan. Ay dia Parguru Sniper. Tangarong isong marka sililay Ah. Parguru Sniper. Si nomor 3, pinopar ni pung dalhit. Anak do boru. Aise. Ama dia iya akan do. bakar ini. Ah, iya, oke. Sama mo si Hoping. Nekusan. Si Hoping sana ima ibo to ni amak nahinan. Ro na mas Samuel. Ay dia mas Samuel oten. Ama Samuel Gurning. Ima macaloy. Ima na poruna. Si nomor 4. Ya, Iya. oke. Baru Pinopar pung dalhit. Ya. masuk mau Si saya nomor di situ 5. akan naporuta namara. Si nomor 5. Ise tu naporu antara ni isya kita mana ibo to dia Masarat. Anak dok boru, pasatu aman ayu. Sa mara to ongi. Iya. Pasama to, opung aha do. Waman ayu. Tu paparan ni opung Johan. Pasatu pinopar ni putta tua murwa. Parjolo may Poparan bona ni kordang. opung Johan. Nan, damang anak ina martakulupan. Pinopar Iya. ni putta bona kordang. Lansia, sama buah muna lansia. takut kenangan namaro Iya. Roma mau Parnasim. Siap. Parnasim. Pagi pulang pagi hanya untuk mengais rezeki. Doakan saja aku Di mana di baru? Itu orang. semoga ku Orang. doakan
sudah sering dipakai, makin habis kurang wangi. Percayalah cintaku sucikan nyai. Horas, horas. Jadi mulai mak. Ima marlas ni roha, ima jalo pasok pamasuk-masukan saya dari dihamuna. Saya yang matutu. Dihamu pengantin. Saya lama berbahagia mahamar dihamu. Dukum majalo pasok-pasok nak kamu. Sebagai sejoron Tuhan ini merhitan aposona. Tangyang nami dong aku tamuna. Saya yang keluarga bahagia, keluarga sejahtera, keluarga si turuan terlalu di jalan Tuhan. Suang-suang nilaiku di son. Na biasa ta pasomal ando tapason berupa songon teken les. Ima dan nami mengurubi di ulautan las ni rohaun. Tabani anggaran dasar. Hitar nama baik, hitar nama tuan, hitar nama jalo. Si titi mati nopa golang-golang pangarahuna. Tunggu susari ape na pinautupan ni donga sahuta muna kita betuhan mapaso-paso. Matutu. Na tutua. Para musik nami, dari Roma macarang hal suton, baik kamu mah. Gabe, gabe. Dari uri-uri. Gabe, gabe. Bolo. Amang, bolo pesa hari mangapuan no kami adira, dos maroha. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun ku bintang dalam dunia
Ison Rodo Hamisan Organisasi APPKD Asosiasi Pedagang Pasar Kabupaten Deri Nadoh do Makalason Ima Dinang Mazalu Pasu-Pasu Perdongan Sari Peon Sian anggota PPKD Sian Tuhatai Meritina Pasona. Jadi son Tuhami Sian Hami Tuhamuna Lumomi tu Bapak Deni masalah serohanami nunga hober kami hobuang nunga seterah bewida nunga rasa hotan jauh pahopon yang dia mari pasu-pasu tu hama tu hipas na mau dah. Oke. So ini mah tu Deni nasi deh. Malah serohanami pang. Naung mazalu pasu-pasu pernah saya pioko jatuh hatai merihiti na pasona. Ang giyak ma rumah tangga sila si roha, rumah tangga si tuon di pasu-pasu sudah kau muna. Jadi soalnya doon nami asa tapak kemate penghematan. Jadi soalnya mak sian organisasi tak alana hamuna dua termasuk masuk jadi anggota do. Jadi sosial pe nabu napinasan organisasi. Hita do dapat tupahon, hita do dapat zalo atau ador sopa sa tami dope don nami son hatani number 2 asa mariterima pangula perhalado papung pilihan horas pamusu nami nama zalo so ni ma anggota APPKD nama ngalian matu tami matu kami ro anggi ja sidedi ala masuk doho di MPG na terbentuk na tahun na lewat jadi nunga las berohatta sadarion bah mudah-mudahan mah jadi rumah tangga nah citirum di hita bermasyarakat terlumobi mah dijuluni Tuhan nang songoni dia wang niba bah saya lam tu sehat nama jadi bisa derong ngalas be rohani abang bah songoni mah siak kami MPG mau lihat Mulai mah tutu di ulot tasadarion di nama macalo pasu-pasu perbagasan anggini ba siat joron itu hani senggiak matutu gabi sulu medina holom jala gabi tukok medina ladit rodo hami sian nakadongan-donganmu sian kaskustim molo tungpe na biga-biga halak kami ro anggi saya las maroham oma mungkin perwakilan jala kebetulan ketua umum nakaning tiba-tiba ada urusan mendadak tu Medan jadi holan ketua harian do boy mewakili do biga-biga mewakili sian nakadongan jala adong don nata batu pak, songon na biasa, songon anggaran dasar di kaskustim. Otik sosadia bei, las marohamo na macalo, dangalan ni godang na ubain ni dapoton, dangalan ni otik na gabi tininggal hon. So kata ni upasa madahon nami tutu. Rumah itu menna ijolo ni sopogorga. Itu mah, tang yang nami tu amata nomor 2 di Bata. Saya itu mah dihamu anak Nabi Yusuf. Dohot boru nama roha. Matutu. Ubalua halima dalam tu si malungong menna laut tu si atar. Dihamu keluarga besar si Marmata. Salpu manalungun saya jupang makan ajagar. Matutu. Mohon mahata na wui pasatami muliate. Alalau pasaton si pasaton nami hami. Gawe emang gawe. Dihamu amang nama lo nami. Oh tulang. Oh. Bendawang majo musik insko bupia. Gawe. Masuk. Masuk. Ih. Asik kulon, Bang Aradema, kita pemain kita Masuk bilang diskoskop ya. Bayar tetapi ikat kasih tanda dengan atau masuk bilang
son Surabaya na Carata. Di keluarga si Marmata di son. Lumumima Ahmad Dedi. Di son rodo punguan ni Oputay. Opu tua pidur sidikalang sekitar na doh na siya subul. Songon na patuduhon las miroha. Mulai bere kami pardopakan mamang molonwaing watung macay uli. Gatekyak ko bere kami naman. Dinggam maulaw tonate las roha. Jadi tersongono menon kegiatan na songon na pasata hita parjolo menon mewakili boru bere ibe bere ni tua pinur. Na paduahon nasi subul. Nasi subul. Masuk nakin. Oke. Jadi buah. Sisa dahata mahita boru bere-bere dohok kakahula-hula. Oke. Jadi madok hata masien diripun masa duhe dipasada ma oleh ketua punguan Oputua Pinur. Baik mau Pak. Tema tutu oleh tema di Tuhatta. Tuho amang udah masalah si tutu roha mamereng dengan ulau tau sadarion. Jadi molo siak kami di son doang asa punguammu. Punguan Oputua Pinur si dikalang. Sisa adalah seni roha hita roha mi di son patuduhoni. Jadi parjolo tarok mamauleate tutuhane. Manang nasongot dia pe haroro rami di son las maroham. Alai mau bereng di haroro tahun. Sangat luar biasa. Retado sudero jala piga-piga hali di beko semacam pasingoton luar biasa di pasu-pasu Tuhan ulau ni anak kotaon. Muliate ma di Tuhatta. Jadi tuho anaha naking ngadi jaloho pasu-pasu parbogason sian joron itu hatta. Dan gudang si donon nami. Peok mai sude hatan itu ani. Ulahom mai ima bayan menjadi modal, ima bayan menjadi petunjuk tujuan niarion dinalau membangun keluarga ho tujuan niarion namang. Gudang akka tantangan, gudang akka persoalan, ima pasti. Dan arong na mulus, dan arong na ringan. Alay porseado hami, porseado ita salutna, molo di pasato di rim tutuhani martangi ako, ulaho nakkanadenggan, posroha menjadi keluarga na saretma, keluarga na dibentukmu sadarion. Jadi ang gosya kami di son, umuan Oputua Pinur sidikalang, tangiang do pasato nami, sanggia mawamang keluarga na hasea, keluarga na gabe tujuan ni harion. Mulai sidikalang odo tinggal. Unang pasobo la bapa masuk Oputua Pinur. Obe masuk otong amang. Asa tadaho sude akka bapa tua opung bapa uda do akka naboru salutna. Rodo ame di son, oparan do Oputua Pinur, anak boru bere bebere, sidikalang sekitarna. Ima nama kalason ulau musa darion. Nang songoni itu keluarga besar. Naibaho. Omahami poparan Oputua Pinur narong di sini kalangon. Masailas rohanami di nama ulaun ulauta sadarion, ima di nama jalo dot nama leon adat. Namar hula-hula namar boru, ima naibaho dot si marmata di tikion. Jadi saya itu hatta mamang aramoti salutna ulaunon, nang songoni di parumain nami, saya jadi mau parumain naulina denggan di tonga-tongani marga si marmata, nang songoni di tonga-tonga ni Oputua Pinur. Jadi tuwa mang udah. Songon anggaran dasar na adong di punguatta. Kita ro nama bayan, kita ro nama jalo. Otik sosadia las maroham janggia matutu mabuan akka haulion akka pasu-pasu salutna. Nai pasa ni punguanan non di ulaun ni anak kotaon. So ni mahata na buhi tarpasa tami siap punguata Tuhan ma namang aramoti. Ala naing majalang maami, bayan majo amang musik si Raja Parnai. Mau lihat? Iya, dapat kok. Jadi unang termulak kita deh. Mencalo kita urusan no sekolah hulat ta. Oke. Silpuon mangarane mapumuan na ibaho. Pumuan na ibaho si sebenarnya.
si rombong adong soto dia bang siak kuta tinggi ima na do hami marlas ni roha ima inu majalo pasu perunga sarepeon naking anak kuduk boru ni hurain tanyang nami bobos lamar tanyang tomat dari bata anggi matutu rumah tangga ni anak kotai gabe rumah tangga daringgan rumah tangga si tiruon jala rumah tangga namak gabe di bata jala gomas lamar tanyang tomat dari bata anggi matutu tot na tua lata tu bisikor dot purmatua tua nana do boru mai sogot jala dongat tamai tor matua ala ni amang yabang nabang sidik di iso narong ipatu pahami songon mengurupia bang sotik ala sedut ruhan hami naking iwakal ke bisa buku hami nasi kuna tinggi bang ala sungguh di pernah nubu terpatu pahami ras maruhan ni abang irok na tua titin na tinopa hudung des rumah tong sona pernah nubu terpatu pahami song mengurupi tangan ni abang amat dari batama yang gona manggogi patu-patuna barang bepitan mandok Persebak. Mauli ate, gawe jala horas. Satabi ma niluluan na torok diulan las ni roha. Tulang, nabasa dia mo akan tulak ko sa luho na. Apala partikyano, jongjok kami songopo paramu. Bison, tulang, songot tanda nami, jongjong de kapo paramu sinopong Simpson. Adong patu pahami sotik, songon siluan ni tangan nami. Songon na mangurubi mo kahula-hula nami sa luhut na. Otik so hataot gudang supujion. Molope tung songon ni dalan nami songon na majalak kamu kahula-hulay. Gawilas ni roha ma siya kamu jalon nami kahula-hula nami sa luhut na. Mauli ate ma, las maroha muna. Gabi. Ajari hu parawan namin si Dedi pengantin baru selamat berbahagia masuk ke nami doh dila si Dedi. Tongdo saru panas nirwata laku di per non udah tersadarion. Jadi siap kutat tapi sudah perlas niro. Naron sa kepada desa langsung do iturhun kepada desa. Las baru amle semangat jaga kesehatan ini masih dokumen namin laku dah. Las baru am bertuk di benok karon namin. Jadi ya saya jalak kami bona suhut parmusi pamajo busi na mantap. Gabe amang gabe. Mertua
Kemarin puta prohajab si di kalang na humaliang. Na batuduhon si sadalas ni roha diulat taray partikiano. Jadi ala adong dorak kaburu bere teh pinasa majo marsuara si anak kaburu bere di Bungatta kita na adong sian si kalang na humaliang. Partikiano pasatame. Wah, kale. Akka penasehat nami, kadamang penasehat. Oh, itu. Jadi mulai ate mari Jehovah, mulai ate manang di pertikian naung pinasa na di apala di sadarion. Itu tutu di lain nami, di Sumarmata, do seluruh keluarga. Di son rodo kami siat Bungatta, satong-atongan di Bungatta. Na batuduhon siya dalas ni roha. Di naung tauduhon nakin bere nami dohot iboto nami buru nami tu bagas joran itu hani majalo pasu-pasu na badia. Saya rumah tangga na berbahagia ma tujulan nyeron molo dohon nami bere nami on malo mabok rohani iboto nami ngambar dia tu kijang taki bulu na sudah tembe ngai boto hamu sokot dia silalap hapur di burunai bahoy. Jadi ngau amalok kamu mengaju. Jadi selamat berbahagia mak. Di bere nami dot buru nami nang iboto nami. Dohon masong nairo ni situ tua. Digijang do arirang ditoru pangkurkuran. Dan muna naso sirang di muna matotong masong Ma tutu. Itu buma pas tabisu di tonga-tonga nyonan. Sa itu buma dihamu anak nabisuk dohot boru naboy pangaluan-luan. Ma tutu. Soni mah di lain nami. Di Balatikyon di ulat talas roha. Saya mago makan lungun lekku. Mulu tupeng nga sonang iboto nami nahinan. Alay berbahagia ma tujulan niya riyon. Sa tonga-tonga niya pungot tabi do martang yang asa ditabay tuhan hay pasod di hamu. Dilo Tuhan akasigat jang umur. Tokoron ma songon nairo di sini tua. Aduh rabu pangat tanggo nilobu kalipasa tanggo ihurbu. Menang-nang may lekku patugu to upu paupu satu na nini satu na nono. Ma tutu. Sika ni diaror nami leh. Kubok kami do sian anggaran dasar ni Bungatta. Kita do napatupahon, kita nama jalosa. Molo tu pakai mo na pa itu sira, acim me tutu. Molo tu pakai mo na pa itu gula. Tongki me tutu. Songoni majolo hata siya kami sa ni solo sa tu bortian sa tigaras. Saya ulata di pudia ulatan sa derion. Saya liling may tamang ulu, terlumubi hamu. Saya totong tu panggabian. Jalo Ma tutu. amang namola nami. Taboro de Kerariura, Ura tali bukita oi. Ay tu taboro de Kerariura, de Kerito bajo el pato pita oi. Ay tu taboro de Kerariura, de Kerito bajo el pato pita oi. Pa, masa sombora di lompa, ay orang aso di babora bora. Ay tu taboro de Kerariura, de Kerito bajo el pato pita oi.
saka manana ng ina namin. Bolo adong dope. Tamu masyanon, tuluhali. Amma hasil na marholong ni Roha, dihita na marulaw sa daryon. Tapuji matuan las maruhat tadi si. Jadi cop menang, tuluhali guti. Pilita mo nakabal na ibasahali. Iya sahali. Lihat kamu. Tusak kunay do langsung. Tusak kunay. Iya. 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 Sahali na. Iya. Buti ba kamu coba. Iya sahali. Iya. Jemput tamu. Jemput tamu. Iya. Dua hali. Iya. Pamasuk tusak kunay. Patolu hali. Patulu hali asahut songod dalian na tulu. Asalaw akan ini lulu jupang na jinilahan. Jupang tabu sa halinay. Malo oro baru ni Raja Iba. Alay songono ni nangda. Ampulok naon lek kamu tusima tua muna. Na di bagasan nai badi hamumai asabu boto si batuamu manggararonan no sudetu akan namar holong ni roha di hita te ampul ne no le tu babara jadi hamu baru nami Roma hamu tu so baru nami amat tok kamu naon iya amat tok kamu meji Patu pahum maju amang boru pinggap panukunan. Jadi mulai tema tulang inna rohaku Raja Bulun asa hupasata mi jumuse jo tulang nami ate ala hubeka subere kami nak keningan ia tulang nami rajai nak kening adong do di patu panasida atu berena inna roha nami tong mau hupasata mi jo partiket tulang nami ate Ira songoni do amang boru. ido tulang Urip neng manuk kumahame amang boru. gabe Ima di gora-goramu di jojo muna. Alani amang boru. Padahal kau majo pinggap gabe gabe koratamu tu rajai pasat Mau tiade mamang boru. Iba seperti kiono tutu nang hupang itu hama sama dukum mahame tutu dia keperpungwata partikiano. Di sana mang boru di pasar tamu do. Ima songo pinggan nahot. Nama risihon boras ribu-ribu. Dohot. Ringki situ suara. Nahot di bagasan napuran. Saya napura persetapian mau nakamang boru. Napura, saya napuran dalam berpangidua mau tua mata nomor 2 di bata. Asa tunggang kiat, ulo tahun, tiur-tiur mulai saya nama muka satu nama ujungi, totong di ramoti Tuhan. Alani manuk kumahayang buru di partikianon. Jadi dia do lakna, dia do na, bain daripada kamu di partikianon, songo pinggan panukunan. Butima amang boru. mau lihat tema Raja Bulun isuk-sukun ni Rajai ya hatana katulang nabuju panggabian parhorasat do Mau lihat mamang baru. Songon nedok ni na dua-dua. Asa takasin na purba mang baru takas sekolah. Asa takasin na madu majalah mamora. Jana takas ma amang baru nami mar boa-boa. Raja ni tulang duluk si marjarunjung mardopak kota tuba dinamanukur rajai tung takas matok kami marbua-bua akatulang dia ka ari-ari nang lewat dinamar mangarato yan akon nami las pajupang dohok buru ni rajai mata marsibirengan roha marsyatusan jadi arani raja nami raja ni tulang Roma hami madaputok kamuna ima tu pangururan las disido hita namar pudus saut tarida deya ka Raja Bulun saut dorak kanata parsita di bagasa sadarion di naung majalo pasu-pasu pardonga saripeon anak kon nami naung gabe helamu boru muna naung gabe parumain nami alani makatulang mangido hami tuhamuna asatami ako kamuna akon anak kon namion gabe keluarga na berbahagia tua ka arina mangihut raja nami raja ni tulang di bagasa partikianon laos di somma hami manggar ada nagok tuhamuna raja ni hula-hula nami ya namanu keperajai imahatana
Diala iman Mau na di lihat mamang buru, ima budyo ni amang buru ni si Marmataon. Ala di balga ni Rohana dong naro parumen na Ida Dang tula. pala to tayo mana, dang pala mokok madokop babaulas ni Rohana. Pasaha jo pinggan, pangalusi jo ba. Asa tong tota-tota sa hatu na ujung ni nakaulot to. Ido. Mau Jadi- lihat mamang buru. Jadi katulang. Molo hami pergi lengom munol dan sila pasu-pasu do hami. Alay si jalo pasu-pasu do hami. Atong dabok mahata di nama tua nama dokon atong asahor positif kota duk matogi parsisapang nawalu. Gabi. Para butuh mga lilit par mata mga lualu. Asa di baliat di mana tong manggagat alay tuhu tamar ngalu-ngalu. Di sudia kahata po na do pasu-pasu na nagpasatom muna tuk takas man apon nami martongan ni jabu. Mau lihat Jadi naruhan nami alay kaya tulangan ito hupasat kami mapangguhin orang goki ate pangalapan ni sinamuti maraon ate katulang. Mau lihat mamang buru. Alay paimaso saha jo imanaw tahatay so onedok ni mamang buru imanggo kinauranggo. Alayak ka mang buru. On na pinukkan niyo puto na mamang buru. Paimaso sahat tu akka naihatan ni mamang buru. Jolo jumulo mo din mamang buru pasat kamu batu na ipul. Jolo na mamang buru sa dalo mo kon. Bolo na jolo mang buru ibay mo hukalapang. Bolo sonari hugareja na may buwan na mabetang yang pangido. Olo tulang. Olo, turko bay, Lagi langsung biar kusut aja. doon bang baru. Hober ngayat tu Husut langsung doon. Ah, daw, langsung kusut dai nang do. Ido. Ido, turko bay. Ah, ngalang rohami nong. Imaw ngalang sepen na rohana. Jadi asa tanggal ka nang tahatay amang baru. Alana isuro amang boro dua kena tua-tua huhutan nami. Jadi kena tua-tua do mga dopon mon. Jadi bay maju amang boro pay masosahat wa kena naung tahatay amang boro. Tanggal-tanggal amang boro. Asa tanggal kapak katayo niya kena tua-tua. Iya pasat tabuhila. Iya, sahat damang. Satu damang, daung langsung do. Ah, ido. Ido manamaniyo kapak katayo nido ba. Sinam Ah. Kita lanjut to make amang boro. olo tulang. Ido. Baik ma, manggoki akan orang goki. Olo tulang. Borak mau hela pasa matunasida panggok ini na huranggok pansuk ini naung suksuk panggurguri naung gurgur natading sedia natai 5 juta naya te 5 juta naya katulang na burju pasa maturajay Mau lihat ma abang buru. Bolo hukira do. Bolo hubereng do lopitan na abang buru. Ba lasroha ngasih kok bion. wah posko ni rajay Akan naburjur abang buru. Ngahulila Ido, mulai ido siyan pula. hanak kini nga abang buru. molo hurang tulang jalo hamu Jadi di bekas seperti kyo abang buru. olo tulang Bahwa lasok kami ma. Ima sa una ni hatan niya kada dua-dua. No matutu si boli ni buru nami manggoki akan oranggok. Amang buru siya matutu merhite naung tamulai satu satu partikiano ni akapakatayota. Siya matutu songon nidok ni na dua-dua. Merhite balga ni rohamun akamang buru. Saya tubuan lala matu sikorong idolo ni burbadua. Dua anak baburu nami dohela nami. Dongan ni nasida mai sahur mati. matutu Jadi amang boru. gabi tulang Asa tersimpel do pada amang boru. Asa talanjut to nagkaulota. Basta lo pasaha mati amang boru ate. Nah, Tuwa huli sa na ka. hakan na ke amang boru dah. olo tulang Gabi. Jadi tareham magajuk minong. Noptung nga say ko tulo say ukil hamin nga siya namang borutan yan. Si buli ni borutay. Alay say mangelek manasida. Manabuhi tolak nami ak katulangin na. Alaniyak inong da. Latabaseha maho.
Ungabuli borum siap budani. Pargunahom mon, saitong kimon songo dayong gula, asim songo daye suraday nong da, gabi jala horas. Horas sumenang. Mauli ate mawang boru. Gabi. Ido, gabi. Dang dupa marmeme anak tutal marmeme boru. Alani akka tulang. Hami ro boru muna marganay baho. Dia bere muna ima boru nami nungabe dapat sirokka nito dina. Alani pasaton na ima tulang sungod dalan ni sopa nami ima guarna upa tulang. Bolotong na sungod ipe ke tulang. Balga manang nabulon na upasahat tami. Say matangiang barajay asa titi masigup pagulang-gulang pangarahuna. Otik na huliak kami o nakatulang. Martangiak kamu asogok pinasuna dihami akka pamuro muna. Botima pasahat. Ya, unang iragehon ditiup lo. Unang iragehon. Unang iragehon ninong. Oke. Unang iragehon. Ima di siala dong pinasa muna. Sinawak ni bibire nami. Tuhami tulang ni bibire nami. Amang boru. Di gua ka sa tagyang nami. Sayang ki matutu bere nami on. Marana marboru. Asa adong gabilong na sa hormatua. Terlumobi ma di ho ibotokku. Saya kejang mau murmu. Sangap tutui beko hami. Akka hula-hulam. Terlumobi dia mau kabire nami ate. Alek pola toli manong samai. Tersori mah atas kami amang boru hula-hula gultom putih ma mau lihat. Tajalang. Ya, jalak kamu. Ya, tajalang. Tajalang katulang tak. Iya. Iya, langsung may tamu saya tepat. Iya. Ini mahulan na joloy. Tangan songon na mga oroy sanga niya katulang eh. Aduh, nato na hudok. Oh, iya, gabi. Iya, hudul may tao tepat. Ya pahatop pamu baru nami, pahatop pamu borasi. Lo, mang boru, lo. Gabi. Iya. Jadi talajut to mamang boru. Nami marga si marmata. Alay tong dutak kasanak ka. Apara si doli, barhitihon helat taon. Jolo tinitis sangkarin na sa binahin huru-huruan. Jolo sinuku marga maasa binoto patuturan. Ay marga dia do hamu, ima tulang ni hela nami. Jadi mau lihat ya, Mak. Di sebatuan ni hela nami. Kami petak kas batutu bawon nami. Molo kami au doho hodo au inna sama-sama ni bau do hitamang. Songonima alus nami. Mau lihat ma amang udah amang tua di partikianon. Tong do HP sama-sama hita pinoparneo puta si rajo si limapui. Alai songono ka amang tua amang udah di partikianon. Gabi. Bubari teho kami ma naulido na dinggan. Nasa lilengon akama amang tua amang udah. Nabawaw mahami. Ima buruta adong na umagudang di julunta. Ima lao matutano parserahan. Pajupang madot anak niya mang buruta marga si marmata. Jadi mapurusaw makamang. Naing mabayar ada nago manasida tuhita. Jadi tung basibal gado akka amang udah amang tua hujalo hami. Buli ni burutay. Ala niya ka amang tua amang udah. Di partikianon bahasa aton nami ma ima boli ni beruta na gudang na hujalo hami alai mangele mahami ba apara si doli bolotung na sungod dia pe ima boli ni beruta na hupasuhat tami dang abala bulon manang etek totong manarita bada murut tutim raka mangda bolotung na sungod ipe say sungod hatani na tua mahadon nami asar titik masih pa gulang-gulang pangarahu na Mos manang sungod dia na upasat tami bulu ni borutay. Saya mata dewa tama namang goki pasu-pasu nate. Amang udah mau tapasahan. Sa tito, Papa. Adorong si pasahat tamu, arong nasilap.
Jadi songoni bari hamu. Hahanggi nami nadong di dairion. Nakisila amang dangi joho kami hamu. Patoropangmu hami hanon. Molotong nahurang pe amang bersepanggajual kita. Dah, gabi telah horas. Ya. Oke, mau Ya, lihat. tapasan, tapasan. Dangi ibang musik nak. Hah? Ano pe? Amak tua. Ido. Jalan horas. Mau lihat madi apalagi tikyon hami amang tongdo hamu hanami. Nah tapi boleh bertubuh hamudo rajai. Ali boleh bertikyan on burun gabe hami hamu. Mau lihat mak di hamu si matuan hela nami. Yari na uli na lekketon masalah rohanami. Di nadi jalo hamu amang songo sinamot ni burutai las ipasatamu song kami tulang ni helamu terdaro hamu tutu perbabau toba perbabau si malungun si boto ada dohamu jalan si boto uhum jadi kami si dohonon nami amang asa hidup kena tua-tua adia mabagabe na tahu-tahuan arita magabe hita sama-sama margane baho alata kasdo hita marsi paolo Mbak Tutu. jadi ope inaroha di hamu berekku dok boruku molo hoi to berubah doho kecuali buru nasikian jelas doho anggo hamu hoi to buru nami berubah ho hami tulang ni helam ne baho buru nami doho itu dah masalah rohani tangyang nami di nama jalo pasu-pasu berbagasuk kamu sian joron to hatai marhitena posona tangyang nami dopat debata songon akababami son dohot tulangmu anggia matutu dua lalak dua sikoru dulu di perbadua dua anak ma bereku dohot boruku son saya dong ambu namai totong saur matua Mbak Tutu. jadi si dohonon nami tu terlumobi tuh itu dohulaiku apalagi ho itu berubah doho molo si matuam nahinada itu ku naburjuan itu si dohonok itu dah naburjuan boy do isa si ho sidik kalangodi molo ido nade dina boy mana burjuan makana molo song kami sebabam terharu hidup kami perlauni si matuami jadi kami merpengidua tuh ho itu dah itu na burju tiru moti itu burju ni si matuami burun non botomu isdik kalangoni jadi ima song si dohonokku alai itu manang bohabe molo namar rumah tangga pasti doa dong mersimurukan. Ali merpengiduan auto itu kuda, dia mersimurukan kodoh berekon, unang perjolo ho, hujan punya kababakon, bapak tahu dah, kami perjolo roh itu dah, itu seringan nama rumah tangga. Songoni masih doh nokku tuh itu, doh tuh bereku, jadi ope, betul bereku bir pokki bahul pasang ol bir matut di berekon lujung-lujung apa ngomongan songoni nang berukon saya lujung-lujung apa ngomongan di hamu itu bir metode di mitok kura songoni mak jadi yang sudah honomu oh baik memang Jadi like kudo tapuk na iso studio teh. Dang boy halakot to so molo so like ko teh. Perjulo naking seharusnya tulai do. Di ho like ku na burju. Molo dihami hula-hulam sada motivasi doho dihami. Si tiruon di pangalaho, di pabayanan, di karakter, di prinsip. A prinsip membangun do jiwa meleku. Saya terus doh telepon nakaberikon paro kamu bapak ida. Molo hubereng sungon nakuro solay. Mana et iluku. Dilay ko na burju. Titikyon nung arobe paro maimu. Martang yang mahita tutuhan. Alaya ko daw bedo sungon itok ko na hinaanon. Burju don. Leku na burju. Ola tangyang do siya kami leku. Si pasatok ko to. Ba. Tangyang nami tutuhan le. Tetak mau menjadi layak kami yang terbaik.
yang tetap menjadi contoh motivasi bagi keluarga kami. Soon hatanya pas sama dohonon, adur haduk kami mena tugo tu nilubu, adur hati itu tu horbo. Nanang maholaiku, saruma tua, satu namar ini marnono, hut, patugu-tugu pahopu. Jadi do tutu, dihamu bereku na dua, naking wedokon tulang musyak kangen. Hami tulangmu kebetulan dang adong buru nami. Ate, darong buru naim buru ne baho. Akka pare madu sudi, bawa sudi. Jadi ho ikon hami bapam nunga di pea kami diri nami ho gai buru nami. Apalah ho masyak kanga dupe perjulu. Parumain nilai kusak kanganon. Iko berubah musim ho lasim masih tuturo hakku mulai ati madi Tuhan. Dibegitu hapetang yakku. Adong nagawiro pilita sulu di keluarga nilai kon iko sibon nauli na dinggam moho baru naking pese hurok do to molo adong akka dia di hobere unang terperjolo tu bapakon tu parsinua moho mangalu-alu tuau maho tu tolang munik kuro dokon kudu bere kopi dokon do toho mai tutu bahwa manguda kodo si pangit tubuh ale hami ma nagebe bapam ate sotong gawi terperjolo mga lualu ingok mahatakon yang kapami doho songo buru nami kebetulan buru nami buru ne baho kami na tudu dang adong jadi madi beho bere nang diho bere kusidi di ba sai marurak ma tutoru marbulung tugijang merdak kamar parbuwe tubo lak tubo skorung tubo na tubo boru mahamu bereku asrong dongamu saruma tua Hemba tutu. jadi iso naking ngadi wae naking spirito di pirma poki baul-baul pasongon pirma to di muna dua luju-luju ma di hamu akap Hemba tutu. molate ma imat tabana Las rohana be bah. Nungga be. Kaya, Pajumpang matani dua matani doton. Nasi sada anak si sada buru dua pe tulang ni bahera nami di pertekian. Alani apa? Asam masih suka tu hami. Ima namar haha marangi. Bapas doi tang marhitehon alani si marmataon. Ale pas tu hami marhaha marangi. Bae ma jawang na opat tu si. Asam masih suka kamera marangi. Iya. Ih, dokter salah mulu dan kayak dulu kok. Iya ho. Sekali abang. Sekali abang, abang raja bolong. Sekali ina, ina sorry berat. Sekali muda. Oke. Iya. Hola negara Kalau mana tu bae? tersahuju, dia nak kamiyo. Juga udah rehabi, toh perbolon. Maka motor kabura tulang di Mongolia. Dalam bahasa hata, di mana ku kalau tu jolo muda, ya lihat kalau dalam hati kembaraku tidak paham nama subasi dari saya hotoi baru dituna baru disampai di alam bere saya hotoi baru dituna baru disampai di alam bere setabi maaf kalau rasa belum setabi baina bila sorry berat setabi di hari kalian tahu saya harus silare asa firma tumpuk di bawah babat sabon firma tumpuk mula lucu-lucu ada di bawah batutu di dalam hati timaraku hidup maha tanpa supasu dan dari
langsung ma Abang baru sudah jurmon dangi farsita mabugus dang manang mamora songonido rumah tanggaon ang boruda dang adong tano naiso ihadabui udan ikusududu ihadabui ma patukihuho huberang ang boru Basado Tuhan itu isi Tuhan natoro. Maaf, Aida tersinggung. Adong ko dewa rumah tanggang boru. Selai maaf. Dagarong anak na, dagarong boru na. Gugu soraku. Tonggo jujung lagi. Alelas doroho namin na ibaho. Iliak kanak ko mangutang isidik ka langon. Boy bayar ho ada ni anak mo. Ahadupe. Sarupa dulu to ang buru. Sarupa. Saya pakatai dua nasing. Molo mangalak na maho ale Tuhan. Barohaon. Mau bawa imay ripas. HP. Na boru ijo dangi. Sarupa daw ang buru to. Sarupa. Donok ko to. Paribudimun na duwaon. Adong dupe. Paribudimun. Mono sa ingat mono terus ingat to na boru terus mau po karas ang boru karas ibaik ko ma tenda dua un mono sa ibaik ingat puasa ma tenda mono sa bertiga arongan langon yon iro tungo nang ada uduk sa uduk ko hola ningot baredeho basado tuani saya bereng nak kini ko sa sebertukian. Ada be. Baru bereng ko ang baru bagakian. Aledang dia de pe hawak kahuelan mo yun. Yung bagakian. Jadi sonari pe ibaik ko ada Tuhan ami kuskutan doa torop. Ola teba ang baruda. Ison ila kami ulos pasamot. Masamot na uli may yanak mon. Na duaon. Gak beda 12. Jadi parhaun ang baru ikon jolo mangudion. Alam mo na sa ingot toro, hati-hati ho. Dokter naman dok, gangguan sarap, bodo tuloy menggunakan bau. Unak sa pengen itu ang baru dah, mana nauli may. Tuho berhasiat. Bolo ang borom marindi anak ko kido hasang apod diaw. Jadi bolo ho marindi tong itima idini ang boron unak semar sakpo bapada. Jadi asa dekani hari ara tok kado ibadah daitun. Basa nama rohasoi tubuh anak ni pahopumon anak mon saya sitok ka panahi nahiton. Matutu. Luluson. Radyo musik na yun. Hiro pasa gak ma hiro udah mo lihat to tulang lihat to tolong dari hiro. Ulas pasamos dos, ulas nauli siga jarrabuo. Masaha toku matu hola esila sabon, masaha toku matu hoi toki deriro. Pagino tutuhan, marhite ulas pasamos dos. Aquí yo caí masih berjalan horas, jalan pendek sorba tua hitabe. Tuan kita dia kala hurang, pature kita dia kala hurang teka. Orang. Sebagai kian, bisa dihari be. 100. Okay nga.
marsuluarian ayah napatannya mang takas do ibotoho na bugos do buruko oh hira-hira dok pasarian alay boy do gay mamora siulah honomu tolu marlungun marbenget markerejo pasti hasil bila penting menggali varipe asal dusur hamunate jadi dia non nami urus alani do kono dondang aniat do pagabi nati nabo tabuan arimu nama gabi alai hamu marsi pauruan matutu jong rumah ijuk saunari ijolo na rumah seng tubuh anak akan bisik berupe akan beteng orang matutu lihat tabay masautik baru puro helakku tinggal mahamuna marsiaminaminak kamu asar upahamu hela lo hela dang arong beeda ngoni nang si Rosa ngarong be para ya beri tinggal kamu da itu helada aso tabagat lang ni umur ni hala amang bao siaminaminak kamu masih paulolo kamu da sokni nang ako da Rosada mulusukun hala amang kamu amang baik kopi na mulu minum dah mamang kosong ni nama benom muda ikut kau mana penggetina kepurjuho marsimatu wada asok nang mailah amida buru ala siap budak ko ring bakko bisong na jolo namida kuti menang malati da manghatain adot to da buru jadi mau lihat tempat itu di perpungan nomor juga ke selas nirwa itu tuh dilekku ama apalah ini sakang telera saya sudah jadi pos dor aku tulai kejagaan nilai do ibu tanamnya siap pudan ale mandiri sampai tersonggok di tahun kuliah mana di Batam dan pemantauan nami jadi berju malai mengacu dah langsung ini ibu toko rasa toh rasa siap budan ale dang manja ibu toko dah betul do membuat kerjom kuliah biho tersonggok dah kami mama bapak abang ibu usi udah awnim bangga hiat do kami sih dah jadi naki ngagudang be dia tahu nak tulangmu ba songodian nampor hian basongodi maburjum dah molorang ka masalah bahwa tu silangan ate unang tertuhami burju bersama tua ate olah namang porwi nama bapak sangon nedok no manaking ba kopina ready akasi pangan dangi dari au sa madokon nampe sison edam Bandung isom mete babe non akka situasi saya mudah-mudahan mah di hari nang ro arong akka tikina di marpungu hita akka di bagas relas ni ro ada jadi sak mata bini akka edam selama nang songoni pahami selamat berbahagia ma cakami dah songoni mas saotik naboy tabay hataku bayi tabay akangge kuma Jadi permusik naik babain ulus sera mahami bayi mama kenapa bayi
On sebagai tanda rumah tangga lah contohnya di bulan mah para datun dia kalau perkelem kita merubas biasa di bulan nasional terdaita rumah tangga sekarang do sempat do ni Jolma karena tua-tua unang dua dina berjujian jadi semuanya mah tak kuda muda lain badar helot lain jadi kurang jadi lekura di petikir pa inga pasahat nyoma inongon sifat wamon yang udah ko kena matar hela. Jadi songai berek ko naking ulaw nida marhiti honon sah maho sonari gabe tungkane. Atira. Jadi bororong ulon yak kahula-hulam tuhami na iwaho sini maupu pakai mau natira tadaho naong na dua-dua manang natungkane. Oke, penari. Baik namang musik naik. Asal bahasa Tagalog. Bila sadar itu hari ku sobat siramoni posma roha inang barumi nawaku gabe saur matua Boro, ulos sorogi ba? Ulos nong tahatay. Asa buka motion. Amanguda, Ritson Simarmata, Amanguda, Ritson Simarmata, Hahani Hela, Pak Harapan, Manang Sitogu Simarmata. Oke. Iya, muruk majong seto. Iya, muruk majong se. Iya, mulak ke Jadi, tempat. laus maruluk mamuse, masuk ma pariban manang parorot, opujohan sim. Iya, tadalam. Iya, horas. Jadi, akan nahon ako arani, Oke. nga reading di zona ti. Sautik na Mang Boro. Ala, olo. Tong lupa naking. Olo tulang ako. Iya. Iya. Horas. Iya. Oke, Pak. Olo. Mobil di jolo nito hata pernah kapasay. Tong songoni pe hataku na sawati na buhi pasahat ba. Tuani matong menama masuk putih mak. Adong dope. Hah? Siapa Mang Uda? Jadi itu. Hah? Oh. Adong kado. Jadi sonari 5 juta pa dulu. Iya, siya nak kayo to na kan. Ido. Sa lagu. Oh, ido. Oh. Jadi adong omma holong ni nyo nabari botoi. Adong kado balgani rohani botona tu iboto naon pengati baron rap tulaina. Alay pasahaton na makadonon dohot diiringi lagu. Bay mamang ado lagu na. Iya, les surat na. Iya, oke lanjut Pak. Ya. sampai pada masuknya biarlah nama Tuhan dipuji dari terbit matahari sampai pada masuknya
lansia. Sekaligus secara pribadi na marahamarangki. Sidonokku tulu laido tuito tengok kamu jo hatawan. Alani hatana lansia namon baru anal lansia walanju usia. Atau nak sonogok ku abani gubaida. Alamar do butuh. Dua sado hamu delai do di itu adong dong kota lansia. Nah udah di si hatani lansia tu hamu. Ingat tamu mapati pali mau dipasang apa menotorasmu. Anak-anak mau hailan siya bodoh honon, gampang lupa. Maka tayo pa nga olo hurang, perbinagyan nga moru, pamereng pa nga olo rangpas, lapat-lapat na may iba marpikir. Diyan ang hodok kuha muna dua ito. Dotole, layon lansia, inang pe lansia. Ba, lihat kamu rohamu, hormat kamu warna tua-tua, asa dapat na luluwas na tua-tua, balitang managaban na nitabatawan, ari bung magabe do botok do leku asal matok ko marsipaluluan tubuh ma orang ari-ari di holak karang ni huta saya tubuh ma di haman nomor sangat do baru nomor tua saya disuruh sah di tiur ni ari dadang ma mo mangolu ka jamu murtabe amata di batama do ngata kadupari jadi masoro honok kasoro hata perjualo si alansi ala kebetulan secara pribadi tong doau lem etong do ne bahata karaib doau ala ni perokok na siyan dulu do. Jadi ima sa hatan na siya petro, pula jo kesempatan non, doa kahami na marang-marangki, doa kapumanas. Disuruh kami inang siya dongan ni oma punguanina, ba tungtoro sa piga bihami las marohamuna, tangyang nami siya punguanina, siyang gya marumatangka na denggak kamu, rumatangka na marbahagia, para na marboro di pasu-pasu Tuhani. Ima tangyang nami siya punguanina, ulos sa pendok kami, las marohamuna. Nang di na namin pe, ay opong siya. Basongon ang karanda sarta, iso na dong upapungami siya punganina. Songon tangyang siyan punganina sayang gya ma rumah tangga na berbahagia, borut ta do elata ano kusulan daro di pas-pasu Tuhan siya maranak marboru manasida. Imahata siyan punganina daydang da las maroham. Nasa mahulong. Iro tutu inangopong sila. Bisok kami ro dengan musalunggu. Ima na majalo pamas-masuon boruta siya tongan di bagas diudai. Sehingga matutu anak do boru nirion jadi rumah tangga na bahagia, rumah tangga situruon dos nirohamuna. Desong nasongon di penungaan di haron nami siya lunggu. Anon songon pasaton nami ulos ano pepasatami boti mamardong malate. Do aka sekretaris ro. Otik katana. Nikahilah yang kau kasihi, kasihilah yang kau nikahi. Itu saja. Tubuh lata, tubuh sikor di dolok di purba tua. Tubuh anak kamu tua boru, aku mumai saruma tua. Parmusik nami, idok na tua-tua, arang-arang dairi tapul-tapul sihala. Saya tubuh anak marsangak boru nomor tua. Rohami rombongan nine baho, bayi namang arang-arang dairi hon.
dilihat dodita arina tiur, arina labok, apalah di hari sadarion. Ima di parsohot ni hela nawi nang boru nami. Ditangyang nami pe, ikut tebahi pas mapa matangmu. Tebelas maroham, asa adong menugu-nugu nyonak kapino permon. Siap pula mau bereng ni. Anggia mamartanginangi ma akamatari bata songoni mangana kasahalan yu puta. Saya ditangihom ma asaluhut na apa pangiduanta. Jadi songoni manang dihamu boru. Moloho boru atar oddo pehutan dahami. Molo suami mon mulai sorangon nungahu parorot tami. Di sini kalangon nahudok di sini. Bohabe no songoni hororo asoro nyari. Nunga jumolo si matua boru. Si matua mdoli nama dongam muna martukar pikiran. Lao mga lugahon keluarga muna. Harap rohaku merhite-hite naung satu boru di keluarga ni si marmata. Ikut adong ma perubahan di si matua mon. Tabahipas, tabalas rohana. Asa gajang umurna. Rahasiana holan na didok ni pandita nak kaning do. Holong na siya tuhatay pakai hamu di rumah tangga muna. Ingot tamu may. Unang alanian hubaan masongonot tu si matuakon. Jangan. Ima holong na marpangat sinidok ni pandita nak kaning. Saddo pakai hamu ma holong na siya tuhatay. Martangi yang matok kami tu akaran mangihut. Anggia matong pinitaw ni ulut ta sa darion. Say silas ni rohama si tagamot ta tu akka ari na mangihut. Asa dohonon nami masong neno si tua-tua. Lumubi menang tuholay. Asa arhaduk kami na tugu tanggo tugu nilobu. Tali pasa men na tugu tawar di horbo. Penggeng sa horma tua malaiku. Pai diudur akapahopo sahak matu namar nini. Sahak matu namar nono leku. Matutu. Suak-suak tubulak lak matu busi korong di dolok ni purba tua. Hatok mahaptong di pasu-pasu Tuhan. Tubuhan anak mahamu tuba boru. Dongamu nama tong saur matua. Matutu. Sahak masolu sahak matu wortean torus matu 300. Toho mai di rodang di bulan. Nunga sahak di garar hamu ada nagok tuhami hula-hula muna. Asima rohan itu yang metami yang nami matong. Sahak mahamu gabian. Jala horas-horas totong mahamu diramoti Tuhan. Matutu. Jadi songon malah rohote samardala nulus tak. Jadi manang songon dia pe songon perhitian ni. Tang yang nami marhiti ulus serebeng no pasat tami las marohan ilaiku loni nang hela nami nang buru nami ate mau lihat mak para musik nami Gabiang mak. bae mana di rohan nami asa hutar torok kami pangapehon ulus.
Dihita na barabarangki. Dosro hatta. Sian hame ma anon molo si sada gudangan non sada hata hita. Upasa ano to kaparibak kumuseda. Jadi songoni manggi. Lumubi di ho baba. Molo si matuatta tolu. Dua bawah sada buru. Wala nomma. Jadi mereka saing doa. Hidup. Jadi lasro aku anggi. Terhuingo hatai hubuak tangga. Baik pacak kita ni pinasa. Audong ku majaga-jaga. Alai hona punasa. Ima di paribaton. Alai lasro aku. Tong doh tu markasi marmata. Depo paranyo puta si opak sadama. Oleh mak nai huru Lasro na aku. yaw. Mama para. Jala hubigi na kata niya katulang tay. Matela suraku. Doto pariben. Ya. Hubigi hatan itulang tay naking lasraku. Jadi hati piau jaga-jaga. Imana na punasa. Toho markasi marmata. Laus udur muse di poparan di siapa sarama lasraku pariben da. Iko boyho gabi panutan. Raja siap pudan. Ay molo na nga dokyab yang gikon. Ay songon na so be ulele. Alay pas mo tu markas si marmata lasrak ko da. Ino. Omma na borum. Omma mata. Jadi mula udang palagajang si dohonokku. Ngapos rak ko tuho. Ya huingot. Jangan membuat orang lain jadi ukuran dirimu. Tapi jadikanlah dirimu sendiri. Walau motivasi nama. Unang ibig ko hara ukuran ninggulum,
alai bai madirim sendiri. Iko buyau gabe panutan di keluarga si Marmata. Lumubi di Siopatama. Mula hasa daun di Siopatama, kubereng naking macay bagak. Terjumpa daun naking isan di paparan di Siopat sadamay. Lasro ako dah. Jadi ala nima. Apolo namar paribanon, tak pala gajang-gajang. Alay tanggodo, hadua pudo hita pa Jepang. Sidohonokku, bah songon nidok nehatan ina tua-tua ima. Asa dikit yang maharirang di toru panggonggoman. Badam muna dua nasa jadi sirang. Tot di muna ma, totok marsi gonggoman. Iya, mas itu. Hidup. Asa habang balaborongin. Toho songkok di bonan idurian. Saya gabi mana bilang menaborongin. Akka paribaku. Tiur-tiur rumah nang pasar yang mun hari ada. Ima si dohnoko. Ido melo nomor pariban. Molo Serion. Di baribak kurison. Inaang macalo. Pasu-pasu perbagasuk kamu. Siap bagas joron itu hatai. Nunga tunggu orang nian nakahata pasu-pasu hata buda nang pinasahat ni. Akas tuan natorok. Terlumui manaking di hata ni paditai. Ima peopamu. Ia si Maria di pihak dohatai. Jala di husor-husor di bagasar rohana. Ima peopamu na wijangan nyari. Anggiak matutu. Gabe keluarga na berbahagia hamu. Keluarga si tirok kamu. Di jolo ni marga si Marmata. Suak soni nang dihululat marga ne baho. Di suak soni do amang netutua. Ubereng songon alam ahado senyumis. Bingar. Las roha. Hata neta tua mandokon. Ador haduka tuh lobu. Ador hatiti tuh horpo. Nang naksar matua mau muda. Pair ngiri pahopu. Saha matu nomor nini. Saha matu nomor nono. Matu tu. Jadi suak soni do hamuria dewa ngantin. Tua lak mena tua sikoru di lo di purba tua. Tua anak mau tua boru. Dongam nama saha tuna saur matua. Matu tu. Asas tubur pakak menas tubur ni hota. Tu dia pihau mangalaka satu sima daput akka. Matu tu. Songoni majo hata saotik sana utebaya kebaribaku. Di paribaku adikku selamat berbahagia sama Tuhan Muna dua. Saya hatok mahamu dililiti adorna. Dua adikku terutama lah buat si Rosa ya. Rosa, hodo siap pudan di antara 8 kita yang berkeluarga. 8 bersaudara. Jadi maksud sianggi unang buat tobe songo menjam di jolo ni netwet tak nang di jolo nami. Jala ho marhamulian tu siak kangan. Berarti bolo tu siak kangan ikon nama lo maho membuat roha. Buat rohani keluarga siakko, buat keluarga risian suamimu. Nang di si matuamu amang boru takas do di botoho na boru si matuam dangadong be. Jadi anggaplah seperti bapak sendiri karena kita juga tidak punya bapak lagi kan. Jadi bolo namar rumah tanggon ba intina perjolo hamu majalo ijazah daripada sekolah. Dang marsikola perjolo baru ijazah. Berarti unga majalo hamu ijazah baru marsikola. Saling mengerti mahamu dos marohamuna unang olohamu apalagi bolong ngasongon amang boru dang adong bedongan unang ibigi hamu marbedai bolo namulus dang adong namulus alai marsia jojo mahamu dabah pokokna pos rohanami unang pailahami jauh sebelum ngabagas porngin dangi jadi soni majo hata sia nau ba tabebang mo be. Mula tema tutu di Tuhan tafar dengan bahasa macai dinggan macai uli ulot tasadarion. Jadi di anggikku si Dedi do si Rosa. Mulo au tua mangudot tu si maduam tu bapa. Mulai bertiga-tiga tu banyak isi mahai mastadan. Jadi dalam arti di si dang marsi subutar roha be ngamar siatusan. Jadi lapatanna hamuma nama meop.
hata na dipasaha ni Tuhan melalui naposona naking. Tulo si dokonok kutu hamuna. Na berjulu hamung amar hasohotan. Sohot. So sian habosoan. Hot di hatua. Artinya jadi ma aposom muna menuju hatua. Na betuluhon. Selamat berjuang mengarungi rumah tangga yang baru. Jadi di son hami retado berkorosa abang doaka adik-adik pedisodo sudah na dohot marlas niroha di ulaut tasedario songoni masaha ni hataku maronga malate. Jadi tabana akka nani pasahatami di son unang bereng sanilena sen yes ni rohanami do las ni rohanami diulot sa dereon ima bereng buti masaknya taku maronga malate dan udah apa yang mau kami bilang, sehat-sehatlah kita semua, panjang umur lah rumah tangganya, semoga nanti sampai kakek nenek sampai punya cucu langgeng selalu. Sekarang Tante sudah di sini, mungkin kemarin-kemarin komunikasi kita jarang, sekarang kita sudah dekat, semoga komunikasi kita semakin terjalin lagi. Sering-sering Tante nanya sama kami, komunikasi sama kami. Pokoknya bahagialah Tante dengan pilihan Tante, cepat dapat momongan. Tutu di yang giku si Rosa dot si Dedi isuka bidek rohami namarlas ni roa dohami ya nahudok selamat menempuh hidup baru ma dia dekku anggiku bawa do anggiku boru di atok mamu dapat momongan. Jadi di yang giku si Rosa dek burju tu amang boru burju tu mareda burturani hodek siak kangan unang tadahita da somat apa unang ipet da unang sorombe na boru na inan. Jadi na udok kondisi dek burju ho mareda do ternubo matu amang boru dek burju nu se hotu si anggiku si Dedi ya putima mau lihat. Terima kasih masih tabi orang ma dihita namarlas ni roha disondek roha misude dan terkhusus di keluarga nami purba adong doro siena nakang boru anggi boru dohot hahadoli adong doro ison kadek untuk malas ni roha. Jadi selamat menempuh hidup barulah, berbahagialah selalu bersama suami dan cepat dapat momongan. Melihat sian simatuni boru marga girsang hami inang mo rotuson makamanason pesta pamang sumasomuna anggiatma dila debata di hamu hasa daun ni roha dohot dingkan rumah tangga muna muda sanosa tuarian mangihut songok hatan na matu manon nami balitang mapagabe natinawan arimu magabe asal maolo hamu marsi hebat itu. Anggo hami secara pribadi dang membunuh sami. Walau tumpe dong songot dian non nebek batu pahami lasma rohamu na songot nima saya kami marga girsang si maduani mur molihat. Gabi mang gabi. Nang pasaton ulos do tak kakarum hami sa pariban. Jadi pengiduan ni akapariban on. Statue maju kamu statue. Segera. Setelan cuek tapi Asik. malu. Oke. Goyang tulang, iya goyang. Udah bang. Iro roha masuk pariban. Aku melesat. Hehe. Suka, jambu muda,
pura-pura. Kamu sudah terima asal dari nona bicara. Statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Goyang! Aduh abang bukan masuk dua gigi. Masalah sedih bukan berarti tak malu. Cuma menggigitkan pisang, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok, saya datang ke rumah. Statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Kang Nona suka, jangan pulang lupa. Dan salah cuek nanti malu di Nona. Dan pulang saja, jangan pura-pura. Kamu sudah terima asal dari Nona bicara. Semuanya statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Statue, statue, salam cuek baru-baru. Aduh ada Ipimo juga abang yang rayu. Buang Martio. Iya, Gesis Ferdinand Lubis juga.
betul. Ya. Iya, goyang, goyang. Purno topeng antin, wala mo. Wah. Angkok beba. Iya goyang pengantin, dulu lo goyang Horas. Horas. Iya duduk kembali, duduk ya. Iya duduk. Iya, Udah sampai pengantin, udah sampai. Iya, kursi. Horas. Orang sih, udah capek pengantin. Siat tulang ni bebere nami on marga gultom. Las tuturuhan nami amang boru di jojo muna ima di nama jalo pamaso-maso ni bebere nami sa bagas ni joron itu hatai. Jalan akan nga gudang bere akka hata pasu-pasu di pasahat akka hula-hula muna. Kurasa habib ba kolam manipuli na mate. Doan non akka tulangmu dongan nami jong-jong. Di zona dong sotik pagi duaku dihamu berekku. O pagi dua doda dang naga paingot. Nakani ngada botau informasi bulas sawolas neng markasohota mamuse bere nami siap bulan. Harap situ turu hakku hamu akka bere. Hamu akka bere kina ma pasahat ton buah-buah tuhami tulang. Molo omak modang labir hanol ngabe dua. Napos rohaku. Omma terakhir ibebere nami marhamulian. Alila omma hami tulang munaro. Pupasaha donian akka tonamune. Alai ima joharwa akka tulangmu do opungmu. Iko sehamuin nama do. Jarang do dapat muna tulang muna songonau. Puboto ulono na live doa di TikTok. Ipasaha ibereka. Tulang marpesta kita bulan sien. Ima hari dia nirohaku mangadobi akka ulaun. Jadi tu hari beriku di berekku si sutris ando di namar hasohotan. Harap marohaku di horanto si Jojo do si sutris. Pabogahon manang natopot tamu. Adong di sotan timu di sirik kalangon. Adong do tulangmu sirik kalangon. Ipinang ro. Sa alamat dohamu di so. Ima joharwa nasik munamar tulangi. Iko sihamu madok. Dang naso hudas dasi dian pasahaton tonaon. Ada ima jo tungsono peharoro nami itu dia mau kabere ko ngoni bere las marohamuna songon ulos nagajang nang sipaton nami segajang mau murmuna di pasau Tuhan ma akasaka ni rohat tujulanon atau nata doti Mangelik kami basian pamurumuna. Akaraja nami sanga dohamu dihami. Alepos duwarohamu raja nami. Molo tumpe ano dung di pasatamu. Akka pasu-pasu naho. Marhiteon na pinasamu siluam muna. Tu bebere muna bawa bebere muna boru. Raja nami molo tung di nganan nami piano. Huso pahami hamu. Raja nami songon ni do tua. Dan sudah ina pulung nasosako gabe balia. Dan sudah ada do umar hula-hula ke raja nami. Nah tapi paberan nami susah dia. Alani raja nami. Boleh tunggu tinggalan nama. Ay penok kami mano pahamu raja nami. Langsung marohani rajai. Buti mambardongan mau lihat. Pita rajai. Semahami bison akka uduran hula-hula. Bay mamang godang lahu bartusi. Sihon
saluhutna akka raja ni hula-hula nami. Akka tulang na burju, na tulang na basa. Di pangidorohan nami, siap bona ni hasuhuton. Asa sahali masuk mana akka muna, hula-hula nami, tulang nami naibaho, sitak karain. Bona tulang nami, naibaho, siagian. Bona nyari nami, malau. Tulang rorobot, sitanggang. Hula-hula na maraha maranggi. Naibaho, sinaga, siaturi. Hula-hula, bapa na maraha maranggi. Naibaho, manalu. Oma ele-hele nami karaja bolon, muluboy pangiduan nami, salay masuk marajay. Parang dua disut. Hopar hujo-hujo ni bona suton. Nakini ko pa sa tami ang parjolo ubona ni ari. Hindi do bona ni ari mo na yamang boro. Malau. Gaya bijala horas ima yamang damar pangarisan Tuhami. Ido Berarti mai Tuhan, ala dengan dulu ni sedarion ngari las roha. Ido emang baru nami, sudah dok na baru nami, terlebih mah beri nami, dua mang baru nami sudah. Tusonope terok nami, las maruha muna, adong dulu ani huta. Saya muna, mau dengan mang baru nami berbagi mah. Terus tiga pahami, langsung masudi. Asal mak dari dah hami. Jadi dok, ibu mang baru nami, mak. Dok ima batok kudo mo na tong sila gadaw. Akin lagi. Jadi amang dah amang kila berekku. Las baraham na mer kamu nakingan. Sudah malas tulas dia marah nam dah. Jadi si marai Tuhan kai dengar manuk kujulanarion. Perlu boy mamuna kada didikan. Ai las roha itu ngabe amang ulu be mama beda. Dang be da ngadong be ima opetong na pahapuku. Imasian, nebaho. Saro pa na muna, pahapuku do tong. Dia si maray Tuhan, siningan-ningan mahamuna, saya atok mahamuna, marabulat juloran. Iya, matutu. Yuk, nupa sa dokon kuda. Patutong minna. Si bau mardisir mardasar. Jadi mo manakmo, insinyur dokter jadi dokter. Matutu. Basta di solo sa tibetian, nunga tinggal dodo sedarion, kasama to panggabian jala horas. Matutu. Oh iya. Mangido auto hamuna. Wamang baruku, ketabi, amang baru. Puan aka, bebere otu jauh nami, tuai po, pada mang baru, asai tada hami. Kalau unang laku tu pangurura kamu naro. Angkalo hukum pangurura kamu, ala ne pangurura meta damu. Dan kita damu hami ne tanah karon. Berpangiduan auto amang baru, amang baru, sese ama amang baru. Roda napo amang baru, na bulan na lewat. Dikawin di mami. Las roak amang baru. Sehat na may Semua permen na guru makanay, neba. las maram amang baru dah. Soalnya ini tahu bebere niba. Sali tutur inakku baru lingga. Dah. Baru siraja uluan. Inang, molo marumah tangga nadang na martamat. Alayon, pangidu aku inang. Sada. Mangidu aku inang, sotung di baboho, tuak kajol ma, molo na hurang suman, aka bebereon. Olo inang. Ido pangidu aku, jala unang dicerita hoko tuhalak. Langsung mategor. Molo adong nasalah na urang dinggan di daho. Langsung dokon. Unang di batah-hatah ho tuhalak day nang dah. Molo ino na dinggan. Molo di batah-hatah ho tuhalak manang natu sada ina ikum mergajang di ikut tabba. Dang buy dang. Molo i harap podi dang adong maboto ho na merbede sudah jolma. Dang adong ay tung perbeda-beda be ho contoh na. Molo dang do di bagi bawa tu tetanggai dang di botoi. Ding-dingi pedang nama boto. Dahil na, di mapangidokku, tuinakku baru nebaho, ina omakku baru linggan na wurju. Tak kaya marbeda yung omakku. Maka anak hudokot di dahil nang da, perpangiduan na, ake itu berekku, besmon itu bere baba. Tung sungoni pihatakku hata jepet, mau lihat mak.
Si dohonokku, tulekku, iberekku, amat di do. Amat di, isi huberek ko lasyo, kubamang borubah, anak nena boru. Huripudo, dambui beko songonon. Las ni roham, mamis tahon anak mon. Ala hubo to takka sunga mati buruku na di. Beh, kuhado naing, inarohakku. Ali mauliate may jahuba, mauliate nang dihamuna na maramaranggi, takas duhi daba tapak na do tajomna, rim ditahi guguna. Hubereng mulai tapak muna, sudi hamaka, pinumbus ni naburu nami, ready hamuna. Saya baru mengingani-ngani, mulai sian nasugut sampai husaunari sampai jepigon ni. Alay nang ni hagugumui, tong do alani basani Tuhan. Alay termasuk ma, do alani hugugon ni nadidi. Jadi songoni mah hatakku jolo parjolo tu ibereku amat di. Jadi songoni mah nang tuho di. Mauliate mai jahuba mauliate manang di hobere ha popua siat. Amang uli beko na di nahinan. Omakmu berubaho, opungmu pe berubaho, yalapmu se berubaho. Jeng mamang ulu na di, hubereng na kini nga foto na isa kube, hubereng mu se foto ni rupani burukon. Dang sarupa rupana aling ko pangalahon apos rohak ko sarupa do pangalahon day toda. Ino pangduan nami ulat nyo kujuluan naryo. Jadi perjolo rohami songopon na tulang ni pandi. Moloho parbonamu mana hami muse. Songoni do na mga ulun naik turun kan ido. Nah, jadi rohami songop parbonan ni pandi. Batuduhon las ni rohanami. Alay las ni rohanami dang buhi hupain ko rohamuna. Alay martangyang mahodok perdebata. Asubuhi, kujuluan nyarion, hubay kami, songon na ibagasar rohami. Jadi menang songon dia pian non naboy hupasahat kami. Songon na ipaukat ngopung boru, balas maroham. Iwa kami son ulos na gajang ulos itorok rabu. Asi marohan yang mata di mata, gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Mulak nyok kujuluan nyarion. Jadi mau songon na amat dokon. Songon mangurupi tangyangmu. Besar mata nyari pun tak mata ni bulan. Tumay iborukon itikina anak nama lo masari do boru na gubay boy perpungu-punguan. Ima hata na tonok na boy na kupasaha di pungwata palagi mahuhoda popuasian. Jadi hatai hata taba narong dobe. Songon ima nama lo nami. Asa kupasaha tami songon ulos itorok rabo ku apapun namion. Pain ko na partusi. Na botol parmusik nami.
ibadan uli nang rohani to dinami dinaw pinasaha muna pasu-pasu tianak ko nami doho tu parumen nami siyang giya maatongi badya ko ng kapartod dirna alaniya ka Raja Bulon nang Roma hami madaputok ka muna marsoba jari-jari 10 pasapul sa dahos si majujung nauduk Raja nami hatani nama tuwero nama dokon atong dak sudah pudong nang pesakot pali dan sudah madaputor raja ni hula-hula nang pesibayanon na susadia alania ka Raja Bolon mangarade marajay dihamuna raja ni permusik nami asareng rohami madapoton akatulang nami bona tulang saha tu hula-hula kana maranggi ba mamusik na naho partusi molobol pangiluan nami parusik nami alang-alang deri majo-majo amang bah. Academy. Iya, so. Alam nga sabi hami bay pasatot taringo pasu-pasu galing namyon. Bama amang hasawatan na eh.
Jari una raja itulang namin ay baho si takaray. Alhamdulillah manogu yan ako namin do paromen namin tutongan ibagas sa Raja Bolon. Marpangiluak kami sa halimasuk mahamu. Do tulang rorobo nami Raja isi tanggang. Mapangiluan namin pasatay partikyat tuamu. Hata tu anak tak nang tu abang tak perjulu mah mungkin perjulu masian anggi nami perjulu masian Mulai tema di Tuhata, mulai tema nang di Punguata, di Tikion, na Marlas ni Roha. Di anak nami, di dohot parumain nami. Las ni Roha, doon nakita sa daryo, Bapak, anakku. Walang saha, tani Bapak, mandot tuhami. Nang manjalo pas, nang mangulya na, ta si Dedi. Langsung rapa mga dungin, kami do Bapak. Las ni Roha, doon niya nalang tardokon. Pasa mapalati, yun, ang buhay, dano piyoma. Kaya yun, anakon na. O mana pertama na siya kangan na ledang buhay dyan, bisa lilingon. Natunggo, ipaborhat ka kai, mga anak buah. Akatodong, ngagukia di paborhat. Muli marhasotas siya julona. Dinggado sudah mardala ni. Alay buwas mapalupas, kone ya nasya kangan nom madang buhay itong yadupan ni kakakon. Kalau mamereng may mana siya surgoy. Olah tangyang mana rahay hubok kami, hubak kuat doa bang. Semangat dah bang. Unang bepikirin na dia. Las ni Roha daw sudah bang. Kuat dah bang, olah ni mamanguatkan na bang. Ido anggi. Unang dang maroma na tayan no diulaw ni dang bang. Ang ko hami songo debe korodo hami. Ido hata nami tua bang. Jadi di sodo parumain. Do boyang giku. So sadarion. Mamuka parumah tangga om na baru mahamuna. Sadahian, dua hian gak bisa ada. Jadi memang dang murah. Pada muho dua Roha gak bisa ada. Naktuari ngai di kotante sakoti itu hamuna. Alana di gedung so dang boy gudang. Hata alai ngau do konatari ngau pasati. Rimang hamuna dua bagus hamuna. Molo sada tahi hamuna dua sada tujuan. Aha pena masa. Boy mai lewat sudah. Mardongat tanginya kamu na dua dah. Tu paru main ngau do konatari. Dang adong be si matuam. Anggap pami si matuam. Hudok ko pwede sonon naung si matuam mahami nama dokonon niko. Molo pegyo mo mungkin siya luar sian makpalma kakakmu pasti udah diboto songo dia si matuam tikini masangoluna. Sudah pasti dikalangon mana ada do songo dia si matuam. Burjuna ramahna dengan ni pabainan na tu sudah jolma. Dang nama mujo ison sudah dorai mabotoy makatidakoni. Jadi pangidu aku tu parumain boy manyan ihutonomu pangalahoni si matu amida burju hoina dang adong be si matu amboru ho mainanon di tonga-tonga ni keluarga ho siak kangan ho manama paruhahon anggi ibotomi anggi doho edami tinggal maparuanang mangaju mars mangaju anak boru be si cien si dita doho si jiniel sering-sering sukun na si dada ngabuha kuliah me si dita lungun murah-murah belunguran alakon huboto may suday alaleling do alakon ni jolo kutong kasi di si cien si di siniel leling ija udah terus alakon jadi terus do alakon curhat wow memang jadi di son homa nagabe inanon di tonga-tonga ni keluarga on dingga mabayday nang da ngay poday nat it matua matua na may ba ido ka ipodai do yang baru na kai podai do dingga do di podai jadi ingok mai sude aka poda-podai da side di pe nyo side dio anak namion arung tong jugul-jugul nyo dang picak dang apinya da serong do jugulna ima dingga mabuat da masih bata roha muna dua sajalah kamu na pos roha nami saya datangnya kamu terus ada tujuan saya dapat muna makan na dingga tujuan nyarion
hatok mahamu dililiti ador muna, hatok mahamu marana marboru. Jadi songon hami sian tantem dang pola godang bedokon nami ngai be sa arya hamar telepon apa hitamu seda di budian nyari dah masuk ku kamu dang pola ba ngai tada halak sude bolohan terbuka do antena 2 dah langsung tu abang pe selama madabang las maroham dabang tabagajang mau mur babaku na burjuan abaku sasa abago mang sude nya nabak burjuduan aleo bako memang luar biasa datong dang angkau narahe puar benon dia bangan naik sahalana mengarado tio sude alai basa ada Tuhan ya bang dilihat do diogogo sehat do walau si cia aku dokon sehat bapak cian sehat di Tuhan boy nomor dala saat sadari bang sadari pul boy do nenggas sudah berdala sudah dengan meras roh sudah dabang dah gok tang yang mahan tua bang sehat bang panjang umur tunai halakon itu parutannya bang dah sehat bang jadi adat nagok anak nami si di doho parumen nami tu abang mau doko perjolo bang ikut tabah sehat tabah gajang umurnya abang dah alana aha satonga tanggung jawab bebannya abangi ungabe jatuh si di jadi bang ikut gajang mamurmu sehat semangat ma abang dah bang dah tung subuh pehami selamon hurang komunikasi maingna hurang akapa bena tu abang mar pengaju abang tamedek udah bang dah kompak dari tatar sudah bang dah abang tu sebagai ama di hami selamon iba kilalah kami deh songon amarang do abang di hami selamana abang soni di hami dah tetong do iba kilah holok kami holong mi di hami bang nang pesedong kakak tong do sarupa holongmu di hami dah bang dah sia abang terus do hubungan tangi aku bang dah terus do hubungan tangi aku abang iku panjang umur sehat abang aku udah ngai tanggung jawab ya abang to kanata do baru tau dah bang dah akan nadia na perlu babot tu hami dah bang dah urang segala bang dah hami akan gim hami pedek ya segat tu abang dah saya abang masuk di anak berku dedi selama nadong do tolo makmu senari dua hami makmu de nada ulah dua nama hami makmu dah bang dah dang nah maguanina ho hami dong do makmu dah pada do parumain hami sematu hamda sonari tanggung jawab ni bapai selamon jatuh mahu hamuna gabi rumah tangga nah siam hamu di pas-pasu Tuhani na biar minda jahoba gabi saluran di pas-pasun Tuhani mahamuna songonang gudang hata poda-poda dok muna molo rumah tangga muna di bagasan holong do asin orang Tuhani tari deme marsugut lam tu sehatna lam tu semangatna si matu hamuna bapa dade dida seni tari da mabigun nami dah aka adong naing dia si pasato muna tu hami tu hami omakmu tu tahante cuma tu ham denang dah babu hamuna dah hami bersedia do da mang dah dainang gabe ina mahoda da parumae kitong dia ka hanggim dah dia ka anggim dah si Daniel si Hasian do si Dita ho magabe ina dah malo-malo maho tu si matuam tu abang ida bae songo bapa muda alana ito bapamu pe dangadong anggak mai bapam si matuami abang ida atok mahamu tu buana anak tu beboru ipasu-pasu Tuhani mahamu gok holong doho pasu-pasu ni Tuhani mah rumah tangga muna begion nami kabar luar biasa rumah tangga si Dedi doho burbahoy gok lasni roha gok situruon tarida mah guarni omak ta omak muna kakak nami kak Dek di damang dah soni mah atasnya kami betima Tuhan masuk darion ngasohotan anak untuk bagarmon saat itu kunang ngirimang hobi sudah nih nangi do tulis rohani baru kuna di mana Tuhan nak dengan bagaimana sih saya ramati Tuhan mahamuna sudah saya man songoni nang pahapuku sudah di pikir itu bapai anggimi ibotomi nabur juga bapakmu nih nabur cuma mana itu yang botol dia terdoa agihaan aliong ngabi to ibu tomu se buru tulangmu buru bahoy sama songo panghaloni omakmi songo panghaloni pahapukon satu pilih inang dah buru semacam delda burjuan ada yang moto lagi dia jadi aw mahabari bani opungmu si nomor 4 limahan buru ama nomor 4 inang dah jadi
Marsamina mahamuna dua. Marsitu tukolan. Ramoti dok semua tu ami amang ngamang ko amang. Minum amang. Hola ni dok yakkan tua-tua. Dah. Itu nagajang cepet biataki. Bagajang kau basur hamuna dah. Ngotamu hatani. Pasu-pasu nasian joroni ko kami. Ni Terima. Terlalu lima dia amna dua. Apa saudara aku yang amna dua? Ale kamu mau botol kamu nak. Alana hu ingat dekia lau mertadak ko batam. Borak dong kana madaru hapion. Dah. Unang gabe hurang haringganon antara nama keluarga ikatong mamu dengan akar rumah tangga mo. Dah. Alana au sewi ingat do. Mulai mati na di bolo marona na au tekala bersisikan nai. Sei bolo tikingolu na dor pang ngejo tulang ternari. Alam mo hari nadang barani biao. Alai pasro aku. Amang olu na dedi. Imanior papuk kubaruan. Dah? Papuk kubaruan. Au nga pasro aku jon. Ikanom ma paulak kon idu. Sumada. Membuat todi hujabu. Dah? Alana ama dedi pedok ni. Sabar sebarang aku ba mangudah. Amar baru tulang popumina. Obat kas baru tulang. Kipas ni rakon. Bolo huwerang ama dedion labu sehat. Odang pasar aku jon. Ika kopas ni roha. Bolo huwerang ama dedion labu sehat. Labu makmok. Berarti nang burjuma homar si matua. Ida tulang itu. Bolo huwerang songan nasing do labu kurson. Oh ni kau muse. Sega muse. Reporo. Ada usaha mak unang gawe kawinon. Dak burjuma apa pukura. Ido na jua dua la tu sikor. Ido le perwa dua. Tibu ma to kamna dua, dua na to bor, donga musor ba dua. Ma tutu. Alana nga huber nakin. Si para anak pe nga mabadu. Si para boru pe nga mabadu. Habang ina tuaru songa tibu badu. Suri na mabadu dapat ada kapas badu. Maus. Ma tutu. Mau lihat tema di Tuhatta di Partikianon. Jadi ada orang saudara kami, kata nami natulang, si tulang nami tabak, songon tu pahopumo, dok majo natulang. Mau lihat yung ulo tada utuhani, si ala si dokterong ni Hana mulai na sugot. Tong do ita diring-iring Tuhan at ito da. Ito kudo alayo pung muna man hawala tulang niyo makmukan. Jadi itong songonope parro namin to da petuduh kami buhi namin siat tulang niyo makmu balas maruham. Jadi sudah akka si pikirami. Kutuhani mamang pasahat da asa gajang umurmo. Bere nga kapahopuan ni. Ganteng-ganteng, cantik-cantik akka pahop kuberwi. Jemekel maho ang kuhamatiani. Tong dubelusot tay. Ate da tong dubelusot tay. Jadi nyoma ngaro pahopunon niya. Oma padimudimun. Alay mo loboy pangiduak ko da. Unang mangodi beho. Pangiduak ko. Alay. Hatak ko may ate ito da. Alay mo. Hata ni tulang may tulang ni oma. Jadi pasahap may to diri mo Tuhan ni. Tuhan do pangalualuat ta. Anggo hita do na manguluan persatok kinat do. Alayang go Tuhan ni ido. Pangalualuat ta sa liling mangulu hita mangda ate ito da. Ima do honok kusongok ko ito niba. Jadi di haum pohop na dua. Mungkin dangita dah muaw. Alay sa laboy takas tadaw muaw. Sukum mo mapamda. Ay sedoi opung tabay. Papa ma sukunan non. Dihami opung mo siya taba alana. Tulang ni opung mo boru mahami damangda. Mungkin nasa lilingon. Ay sedonang naroham. Jadi hata ni Tuhan nakining nasiapan ditay. Nung agajang idamang, ima bay sulusulum di ngolum. Ima bay sulusulum di ahape na mas sisari honom mo di portibyon. Manang tu dia ho mangalak ka, tu dia ho macari. Tuhan nandal ho damang, ina maja masonari. Amang da, pasodor ako di hau pahopok kuna dua da,
komerdus ni rohamu. Bain pahopu baru. Menggatio si matuam dulu damang inangda. Tinggal mabain gabihona mamangatur rumah tanggay. So nga dia masaboy, las rohani si matuam doli da. Posodor aku di hop hasian, dia muna dua. Jadi tungsongani pe haroro nami ba las maruhamuna. Pasu-pasu ni siat Tuhanima. Jalo hamuna marlipat gada asaboy totong hita di bagasan ni pasu terlumobi. Non Bapak mo da pahopu. Ima siyak kami tulang muna, opung muna margataba. Mulate hatak kita beham. Saha basonu. Saha tu botianna. Saha tu tigaras. Nungga taula ulat tahun dia pala tikyon. Ari dengan saha maulot tahun. Saha tu nauli. Saha tu pakoras. Ima siyak kami songon tulang kita baima akka sianakan. Asido holong nirwani Tuhan, boy hita saut sinakak nirwata. Ditikyope, diari naulina dingganon, tepat maditikyon, jong mahami tulangmu, si jalo titim marakup. Oh, lo tulang. Dihamuna dua, bereku dok beruku. Di dok hatani debata di Filipi 2 ayat 2b, hendaklah kamu sehati sepikir, satu rasa, satu tujuan. Itu dalam kali artinya itu. Bahado bayano nasuga bibui, sahati, saroha, satu tujuan. Harus ada yang di Yakub 4 ayat 10 mengatakan, rendahkanlah dirimu supaya Tuhan meninggikan. Inilah kebahagiaan di dalam Yesus. Dan adong boy kebahagiaan di dalam Yesus kalau nggak ada kejujuran, kalau nggak ada sehati, kalau nggak ada satu tujuan. Berumah tangga itu memiliki tujuan. Tujuan apa? Ingin hidup bahagia, sukacita, damai sejahtera, tetap di dalam Tuhan. Di Hamuna 2, bereku, dok diho terlumu bibiru, agudang naking nasihati. Memang molohami sekilas taringot tusi matuam, tuama ni berekon, songon wala sahat natuari dijabui tangis. Dang disambut itu kubihami herasongoni, herasomartu hasipata. Alai ngarobe hoboru, nagabi si buat damai, si menambahkan semangat di keluarga ini. Jadilah kamu menjadi orang yang benar-benar pembawa semangat, pembawa berkat di dalam keluarga ini. Dan adong keluarga naboy berhasil, tamat. Songo pangidua mi, burju manyan, parsoduk bulokon, na burju manyanon. Ale naking, firman naking, hendaklah kamu sehati sepikir. Di dalam kesalahan itu ada evaluasi untuk memperbaiki sehingga keluarga itu bisa menjadi keluarga yang bahagia. Ya enang ya. Molo marulahon nasodenggan berekon babua. Dokon, udah bapak, ayolo do beremon marsketer nimu. Asuh babua, asuh legai mana, asuh panasihati mana. Olo do berekon marselot, selot do, marsolot do, selot, marsolot. Babua tu au, asuh podai. Alana molo au da modang olo mula si songoni. Unang ipabuah ho tu amang udam nolo marselot. Adang pala hai inan non. Ay gudang doi mana mabuat togil beremot udah animu. Hulagai alana udah nang olo mabuat togil. Moli pabuah tu udah nolo mabuat togil dang pala hai. Tabai modal na inarenon, kita belaga. Jadi di Hoboru, jadilah menjadi pelita. Ada suatu perubahan yang baru di keluarga itu semenjak kamu datang. Iko gabisi pujio moho di tetangga di keluarga. Na jago do berubah hoi, amangulu besi matuana muse. Karena apa? Ada kehidupan yang baru yang menunjukkan bahwa kamu itu adalah bercahaya dalam keluarga itu. Iya buru dah. Imam pudaku tuh songon nedok nyopung naking. Melahu bereng si moto mau kurus tanda tanya auto hoina ale melahu bereng si moto mok berarti najago do pahupukonin. Iya. Ada kedamaian, ada sukacita sehingga hidupnya ada kesenangan. Jadi di Hoboru, do bere
Imana boy hataku Tuhamu, hatani Tuhan, jadilah hidup yang benar supaya ada kebahagiaan di dalam keluarga itu. Saling menutupi, saling menasihati, saling mengarahkan hidup untuk menuju di dalam yang benar. Ima hataku Tuhamu na dua, saya songon nupa sama dohonon ate. Tubu main na hari-hari di holak kolang ni huta, dekanai tanggo pinaheteton. Saya tuma di hamu anak dok boru. Namar tua jalan namar sangap stoka panai nahito. Matutu. Isoro hami mabuan ulos. On uloson hanya bentuk dari ada istiadat Batak. Soni rupa sama dokonon tubuh mata bisu di dolok ni perbatua. Hami do nama ngulosi ale debata namar tua do nama masu-masu. Matutu. Gabi ma jala horas kupasa ma tua baku. Wado. Pas kulai. Memang mulai bereng laya, aku bereng laya. Roy lu nilai roy luku. Alai pada saat tikion mungkin jong ratu di berbedia kita. Lasurah ku mereng itokon. Itu mengido hami. Sian papamda. Si pawula ilu moho husi malolong. Terlumubi hami. Terlumubi husi makamon. Ala berubah ho. Pas nurah ku mereng itu. Alai sugari buru nasik yakko. Haron noni nangin narakku do. Alai percaya raw. Ala berubah ho itu pasti ro ikon songo jejak ni itu kuna hinad do. Dah. Ikut tebeseha malayo nami on kujulan noda do iho berela. Jadi memang ho sebenarnya segi umur alayak ko menguli. Alai agak adong do peho ba may pamenjay to kiat do. Nemenjak ko bin ito hiat. Tang boy ijalo ho mole sa alal bing do trilian ni to mole selim maliling atetena. Aja kimi manja ho. Jadi maksud tu songon iho bere. Da ko ngamar rumah tangga ho da ang giara pasurahku. Iku semangat benomu bapa mo. Da songon ni manang hami sa suluhna. Jadi sidohonon namin naking hatani ulos mangulusi wala mangulusi bedad di. Aleng ko mangulusi to di putere bataro. Da jadi lasmaro hanisi. Jadi sidohonon namin ison iside di. Arong ison nakubo to maning nahon. Nakubo to maning nahon. Ido ikir problem. Bajo baba hulay no kado kuday na. Angkon tang mungkin barang kirason. Olo doraon kibirtingan rumah tangga doraon. Ada kubo to hamu manom mananta ijabu. Jadi da saat tabi nilai ini las rohana. Hatana nak kaning i teleponau era herana boru do bereng ito ina. Mudah-mudahan hamba. Asima rohana sa songon na boruma jiwan ibu tominiku. Jadi mauliate ma. Jadi ope bunga be ido anope talian. Oke, jalo ma. Jadi amang parwasi nami. Karaja balon. Satay bisa tulang. Gabi amang. Tulak kuna burju. Siya kami bonane hasubuton. Molo nung di pasata mo anon. Perhatian ni pasu-pasu ti anak ko nami. Doho tu paromain nami. Adorang so dito buhamuan non. Tutongan ni bagas nami. Hoy jolo mangulos. Karaja bolon. Akan tulang na burju. Rodo hami madaputok ka muna. Marso pajari-jari 10. Pasapul sa daon si majujung nauduk. Hata di nama tuero nama dokter tongtak sudah purung nak susako pa dia. Manang songod dia bere di haron nami madaputok ka muna. Las marohani baran. Uli nang rohani to di muna. Songoni mapaki doon nami karaja. Gabi amang buru. Amang parmusik nami. Aneng romahami. Gabi mangulosi bere nami. Bay ma godang lagu rohani suka-suka mi Tuhani bay na sumargoyang Johani. Dah botol permusik.
Oleh kuasa dari yang kudus, sekarang hidupku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan bersenang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan.
Iya. Olok, olok, olok. Bikin baju ini. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, upahmu besar di surga. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, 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 haleluya. Puji Tuhan, upahmu besar di surga.
natulang nabasa. Dia kahata pasu-pasu na pinasa muna. Tuya anak kon nami doh tu parwen nami. Dia matongi bajakon akapartodion na saha ma akapasu-pasu munay. Tuya anak kon nami doh tu parwen nami. Alania karaja bolon. Neng Roma hami madaputok kamuna. Marso bajari-jari 10. Pasapul sadahos si majujung. Raja nami adora sori pasata muna. Ulus panogu tuya anak kon nami doh tu parmen nami. Rodo hami madaputok kamuna. Alai raja nami akka raja bolon akka tulang na burju. Molo pe manang nasungod di haroro nami no madaputok kamuna marso bajari-jari 10. Pasapul sadahon si majujung nauduk. Las marwani badan uli nang rohani to di muna. Hatani nama tuwer nama dokon atong dak sudah burung nang sosako balia. Dan sudah uhum madapoto nak raja di hula-hula nang sipatu paon naso sadia. Alania raja bolon. Mangarade marajai asaroha mi madapoton. Dihita na maraha maranggi taban hata hamu jongjok kamu. Iya jongjok kamu. Roma hami marsoba. Tuak katulang nami. Natulang nami saluhut na makaraja di hula-hula nami. Amang nama lo nami. Bayo so musik na nahop partusi. Asaroha mi marsoba tu hula-hula nami. Sosongon hata dupa sama ada honor. Bintang teru biris, hopun nasu moro. Anak petu riris, boru petu toro. Sobot bintang dilalidi. Bintang teru biris, hopun nasu moro. Anak petu riris, boru petu toro. Sobot bintang dilalidi.
Saat marwatu elek semakori Horas. Mual di bawah itu panuhatan. Baik kamu ma godang si tio-tio jada baik baru ma tu hasahatan. Alahumoto hami, alahamudo na mamupus iyanak kon namion. Jadi inna rohanami, alahamudo na lau gabi manogu iyanak kon nami, doho parumain nami tutungan ibagas. Alaniya karaja bulun, pasatabi apartikya turjay. Gabi amang buru. Mulai ati matutu amang buru. Ditikyor roma hami tulangmu, naneng lau manogu hamu. Abe, asikop? Betuhamu dan tulus. Tulu, otak. Mulai siya na mabuhay saat na mengakhiri. Tetu tadok mau lihat godang tutuhani. Adang margogo hita molo soalan ni huaso ni Tuhan. Tuhan do natapak hilalahon. Nama masu-masu nama ngalia gogo di hita. Sipul saut ulaunon. Ditikyopa. Disuhamu hami tulangmu. Naning manogu beren hami. Tugu-tugu nauli mau tugu-tugu nadinggan. Gabi keluarga nauli mau gabi keluarga Siti Ruo mau di keluarga ni si Marmata nang songope amang baru. Di bagasan gorni amaro tu di Purbadia. Di tugu hami ma berenamion. Amang pergosi nami. Iyo. Nang tugu nami ma berenamion. Bayi ma godang raskotusi. Iyo. Kalian tu tolong kalian tu. Marita saluna Tuhan Yesus berkati. Bebere asa rohi tatuson asa tajalo ulos siarra jadi hula-hulata. Jadi boloboi dipagat jang ma uluson. Ya ulus marhusor pasahat ma. Jadi ulus marhusor
ngahurut Iya. ko ito nakaning ato masudi kasi jalo ulo sa no. Iya.